Всё, всё. Инда хьагӀу яла хьалхашка. Артуха? Артух. Всё, а что смотреть? Жили они долго и счастливо. Тоди? Тоди? Всё? Лида. Имран. Лида. Всё. Тихо, да? Из долаш беркате долда. Йиша волаш беркате долда. Нус беркате долда. Мар даьнна Даьла воша волва. Амин, Везан Даьла, амин.